Tuni biak Pasian in ah thupha hong pia in, amah biakbuk cidam takin hong zuansak thei i biak Pasian minthang masa ta hen. I hun paidan ding pen a huam thungetna dong bulletin dandan in ah hong kizomto ziau un la maw, hanthotna pai dingte kei khatvei hong ding kik ding hi ing cih kigen khol nuam hi ing. A Lai Siangtho mun khat sim ning ei. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah la thak khat sa un, Topa tungah la sa un, Topa tungah la sa un la, ama min phat un. Ni khat khit ni khat ama hong hotkhiatna thu gen tawntung un. Thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni na tate thupha hong pia in ah, nangma biakbuk sung hong zuansak thei na hih manin ka lung uh dam hi. Topa, ka hunte khempeuh uh nangma min kong phatna uh ahi zongin, nangma thunungtate tawh kihanthotnate ahi zongin ah nangman sathau hong nilh inla, kong biakpiaknate uh a deihhuai a siangtho namtui in hong sang in. Ka hunte khempeuh uh kote deihna bang hi zaw loin nangma deihna bangin nong gualzawhpih ding utin sihna pan tankhia ka Topa Jesu Khrist min suang thu teng ngenin hong ki-ap ung kong biak Topa Pasian aw. Amen. Worship hong makaih ding a tate khutbetna tawh muak ni maw. Hello, hello. Hello, hello. Sun kal pha. Kiza kei sia le, khatvei ci ngeingai lai dih vo. Sun kal pha. Topa hoih, amen. I vekpi in dingto ni, a nungta Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Tuni pen bang ni ei ta? Pentecost Sunday hi, mate. Tua, tuma kum 2000 lai-in a kipuah Kha Siangtho in nang nuntakna nang sem ngiat ta hen. Amen. Khat le khat kino sia ciangin ah Happy Pentecost Sunday na kici vo le. Ok, Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang ei le. Ka sungah lungnop suahtakna om hi. Nui siusiau kawm dih ni guai. Sungah lungnop suahtakna om hi. Ka sungah lungnop suahtakna om hi. Kha Siangtho in kei hong tuam ciang, lungsim le khutte lam, i khutte lam to dih hang ei. Ka sa nuamna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka khituiten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai um mawk lo nangin ah, ka thum ka taunate lamna tawh nang heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh nang heisak zo. Lamin diangin, lamin diangin Topa kong pahtawi hi. Lamin diangin, lamin diangin Topa kong pahtawi hi. Lamin diangin Topa, kihuang ding hiam ei guai. Kha Siangtho in, come on, come on. Kong ciang lungsim le khutte lamto in diangin la ka sa. Nuamna khituiten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai um mawk lo nangin ah, ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh. Launa le zumna hong bei ta hi. Launa le zumnate hong bei pah a. Launa le zumnate hong bei pah a. Launa le zumnate hong bei pah a. Kha Siangtho in kei hong tuam ciang, lungsim le khutte lamto in diangin la ka sa. Nuamna khituiten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai um mawk lo nangin ah, ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Lamin diangin Topa kong pahtawi hi. Lamin diangin Topa kong pahtawi. Lamin diangin, lamin diangin Topa kong pahtawi hi. Kha Siangtho in, Kha Siangtho in kei hong pom ciang, lungsim le khutte lamto in diangin la ka sa. Nuamna khituiten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai um mawk lo nangin ah, ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Amen. Kha Siangtho makaihna lo tawh i masuan bangmah tangtung zo lo ding hi hang, ute naute, tuni-in ah tua Kha Siangtho i nuntakna, Kha Siangtho na hong sem in ci-in ah Kha Siangtho mun pia ding hi hang. Mualte kim ding bek ngak ing, upna tawh thupia zo ing, kulpite kimkot pai zo ing, kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in um, galvante kigingsa in um, hih zong gualzawhna Topa na hang bek hi. Mualte kin ding bek ngak ing. Mualte kin ding bek ngak ing, upna tawh thupia zo ing, kulpite kimkot pai zo ing, kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in um, galvante kigingsa in um, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh. na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Thagum hatna hang hi lo, thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicin man hi lo. Hong um mite in Topa hangin thu haksa pente nangawnin na makhak zo lo, kha ngak zo lo ding hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Thagum hatna hang hi lo, thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicing man hi lo. Hong umpih den, hong umpih den Topa hangin, na haksa pente nangawnin na makhak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan a man hi lo, na kha tha bek tawh. Khat vei lai, hih ciang ka tung zo hi. Thagum hatna hang hi lo, khat vei lai. Thagum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicin man hi lo. Hong umpih den Topa hangin, na haksa pente nangawnin na makhak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Tua Kha Siangtho tha muak kawmin ah, Topa ka nuntakna sungah na hong sem in, na deih bangin na hong sem in ci-in ah, i masuan, i nasepna, i sumzonna, i kha nuntakna, na innkuan vai, na haksatnate Topa nangmah Kha Siangtho tha tawh hihte zawnzawhna hong guan in ci-in ah Topa tawh kiko ding hi hang. Oh, halleluiah. tung zo hi. Lungdam luang Topa. Oh, phat ding a kilawm Topa nangmah hi teh, na tungah lungdam ung ei. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it ung, hong pia ung, na mai-ah hong kun ung. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Pasian ta aw, Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Mawhna pan nong sawp a, na siangtho nong guan zo. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi, halleluiah. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Ka lampi nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Pasian ta aw, khat vei lai. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. I Topa pahtawi ding hi hang, ute naute. Oh, Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Mawhna pan nong sawp a, Kha Siangtho nong guan zo. Pasian ta aw, na min hong liansak ung. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Halleluiah. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Ka lampi nong hilh a, ka sungah nong teng zo. Kha Siangtho lamdang e, ne pa na hi. Halleluiah. Lamdang ka Topa, lamdang ka Topa, vantung mi siangte'n phatin pia hi. Van a vanglian ka Honpa, kei a na hi ta. Lamdang a lamdang, siamna khempeuh, ka siamna khempeuh na nungsan bang kei thaman i pa. Ka neihsate khempeuh, na neihsate khempeuh nang tungah kong pia hi. Oh, lankan, a lankan, ka Topa. Lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa. Vantung misiangte phatin bia hi. Vana vanglian ka Honpa, keima na hi ta. Lamdang, a lamdang ka Topa. Ka nunna khempeuh, ka nuntakna khempeuh uk dingin kong deih. Amen. Tua hi leh kicing ding na deihna, na thuneihna bekin na deihna kimsak. Lamdang, lamdang, a lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa. I lungdamna zahzah Topa tungah pulak in ah, Topa hoihnate pulak in ah, Topa tawh kihona nei ding hi hang. Oh, lungdam ung ei Topa. Lungdam zing maw Topa, nangmah hoihnate na tung. Tehpi a nei lo, mong nei lo itna tawh hong it. Tua zah a lamdang Pasian in kei bang lel, ko bang lel nong it manin a tua lungdam ung Topa. Hoihna khat zong nei lo, ngaihbanna khat zong nei lo na tate hong angvan hong vual Topa nangmah hi teh. Nangmah hoihnate na tua lungdam ung Topa. Lamdang ka Topa, lamdang ka Topa. Gutte lamto ding ute naute. Misiangte phatin bia hi. Vana vanglian ka Honpa, kei a na hi ta. Lamdang, a lamdang ka Topa. Khatvei lai, lamdang ka Topa. Lamdang ka Topa, lamdang ka Topa. Misiangte phatin bia hi. Vana vanglian ka Honpa, kei a na hi ta. Lungdam lua ung Topa. Nong itnate lamdang lua ei. Van le lei a bawlna khempeuh a bawl Pasian, keima Pasian ahih mah lamdang ei Topa. Kote Pasian na hihna mah lamdang pen ei. Tua Pasian in kote ngitngiat na hih man lungdam lua ung Topa. Kote nuntakna kisapna khempeuh tavuan hong la ngiat Topa nangmah na hih man tua lungdam kong ko ngiat uh hi. Ka hihna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Nangma min kong pahtawi ngiat uh hi Topa. Kun neih lai khempeuh na khutkuak sungah ap in Jesu Khazih min siangtho suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in tu kik ni le, lungdam ei. Pasian phat dinga, pahtawi dinga kilawm Pasian, eite biak Pasian, i awte tawh, music tumging tuamtuamte tawh biakpiakna i neih khit ciangin ah, tuna ama kiang pana hong pai thupha sumpite tawh biakpiakna nei nuam i hih manin ah, thungetna ken nei ning. Vanglian Pasian, na tungah lungdam ung. Kote nong it manin ah na tapa khat bek neihsun hong pia in, tawntung nuntakna nong pia a, tua bek tham loin hih leitung ka nuntak sungun ka kisap uh na khempeuh nong piak manin zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, nangma kiang panin ka ngah uh thuphate tuni in ah sawma khat ahi zong, Topa Pasian, citpiakna tuamtuam, anpalte khempeuh na khephungah kong ngah uh hi. Nangman a siangtho a namtui in hong sansak ngiat inla, a piakhia khut le ban mimal kim nuntakna nangma kammal mah bangin ah vantung kongkhak tawhlette hong in ah, amaute tungah thupha, taksa thupha, kha thupha, namcinte tawh nong phungvuhsak ding na hehpihna kong ngen uh hi. A khut tawh a sepna uh ah thupha pia inla, lo ah thupha, inn ah thupha, khuapi thuphate tawh amaute nuntakna nong phungvuh ding na hehpihna kong ngen uh hi. Sum le paite a kizat a kizekna munah sum siangtho, sum manpha suakin nangma gam, nangma min a tangzai semsemna a suah nadingin na hehpihna phatin Jesu Khazih min siangtho suangin sumpite na khutkuak sungah apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Shalom. Ka laitutna na dim zihziah man veng e mate. Nasia luai. Hina Topan mate thupha hong pia ina, kal khat khit kal khat Topan tonpih ina, i sep i bawlnate ahi zongin mate Topan ngompin tuni biakpiakna, biakbung zuan mimal kim khat ciat, mimal kim Topan i lunggulh thupha tawh in lamzuansak ngiat ta hen. In maitang thak muak ding om hia guai? Um kei mate. I um kei leh khat le khat kimuak dih ni ei mate. Shalom na gei uate tawh shalom mah khatvei na na kici lai dih ve aw guai. Shalom. Online ate zong shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Nungkalin siamah malsin bang pia i ta message a tomno khat shalom, shalom ci se ina mate. A kizom a ci, ci dih ni guai, khat nih thum. Shalom, shalom. Amen. Shalom nopna i pulak le kipsakna a nei pahpah ahih manin a kizom a nih vei ci ding ci se ven maw? Ina a hoih thu le late pen cing pahpah ding e mate. Ina pawlpi lam pan thu pulak ding tomno um ina, khatna ah siapa mate, nungkala hiah ang pai, siamah malsite kiang Rhema Asia tuni a man hun a va nei ding siamah Niang tawh maw amau gel, CMCF Pulpit Exchange a thu in, a deih lian kinei lo hi le kilawm ei, a lem hun a mate kihina Pulpit Exchange lian hi le bel a deih kibang dina a siate kilaih ding cih dan khat hinte mate. Ina ahi zong ina a lem hun a kipai ahih man tunin i sia Sum le siamah Niang amau Rhema Asia hun a va zang ding cih tua kiphawksak nuam hang. Topan mete den ciang thungetna, huam thungetna zong Topan i siate ang zatsak nang. Tua le lai-atpi pate meltheihte, Pasian nasem meltheih mete hi lai mun pan New Ban ah hun zat nading nei ahih manin a va puak, mawtaw a va hawlsak hi inah, tua zong hong ni leh ding cih khat hi inah, Topan mete amau zong a paina lawhcinna ang piaksak a, cidam mah inah ang ciah kik theih nang thungetna phawk ni. Tua khit ciang zing cianga mete Church Sport Day pen ah khuahun pen en control thei lo ihih manin mete a diakdiak inah i naupangte, khangnote hon khat bang zong thanem thei, i gelsa khat i cancel ciangin a thanem om kha thei ahih maninah, i khuahun pen ei khut sung om lo ahih maninah, i Topa khut sung bekah om ahih maninah, tu laitak hileh Muliwat ah i gelna hi, genkholhna hileh 100% bang guah zusak ahih maninah a ki-cancel hi cih mete kipulak nuam hang. Inah mai ah a lem hun a om leh summer sung khawng ahi zong kizasak kik ni cih maw, a ni i laih ni ding pen kigenkhol thei nai lo hi cih tua kiphawksak nuam hang ei. Tua khit ciang Sport Day tawh kisai khangnoten tavuan laksak hi inah, amau zong thu le la teng na gel khin, order di a kisam neng zong a na van khin hi inah, ahi zongin tua dan khuahun pen ei khut sung om lo i cih mah banginah, tua munah zong khangnote vaibuaina pawlkhat um kha ding ahih maninah, khat le khat i kitheihsiam nang zong mete tua munah kithum nuam hang ei. Tua khit ciang Sia William Dalte kiang zan nitak a i pulaksa om mah banginah, maikal Sani ni ding hi a, tua pen biakinn pan nitak nai 2 inah pai kha zo leng cih gelna, a hang pen nai 2 mah hileh in i nasem, nu le pate nasem pawlkhat le gen, sushi semte khong zong kihel theih nang cia kinauh ciah zaw deuh a kigel ei aw guai. Inah a liang a sign up Jess ci tawm lo pian lai viang om mete. Inah sawm no in zong website khat in bawl in tua munah zong na pia un la a result mete. A result gawm khawm inah i ngah zahzah ua Sani ni tak ciang, maikal Sani ni tak ciang inah nitak nai 1:45 in biakinn tun kim sawm ni aw, a pai nuam peuhmah maw, a din khat in ding khawm leng nuam ding le a mimal pen comment a pe nai lo ci deita, hong pe nai lo ten tuni tak mete hehpihna tawh nai 8 ma peuhmah ciang hong lai ni aw, tawm kisa veng aw. Inah pawlpi pupang kho hi ngeungau sam ahih cianga maw, min sayan pen zing ciang na puak nuam ka hih maninah, hehpihna tawh zasak un, a mimal in message nung puak uh ahi zong mete. Inah ang zasak un cih, hua lam pan nek le dawn kiging ding ahih maninah kiginna a ol thei ding, a nuam zaw deuh ding cih i deih man hi cih maw, tua kipulak sawnsawn hang ei. Inah tua le hua Thacing lawmte ang kikhawm a mi a le. Om lo maw? Aw. Inah khat veivei kipulak ding kimangngilh thei ahih cianga. In ai veleh in ken tua teng ka phawk hin cin, department dang pan om lai leh ang zom lai vo leh lungdam ei. Department tuamtuam panin a thuzaksak ding om nawn kei a hi leh a huam thungetna lam pai ni mete. A huam thungetna ah mi kim a ding ken thei khin lo ding ka hih maninah ei ciatciat in zong i kisapna i lungsim ah ngen ni inla, ken a gingkhia ngen hi ding, i vek khempeuh in a thungetna nei khawm pah ni. Vansang bel a om kote biakpa Pasian, nangmah itna na hehpihna kote tung kicingin tuni ko leitungah nusia lo inah kote makaih dingin Kha Siangtho kibuak ni Pentecostal nipi ni in ah Shalom ko pawlpi teng a hi thei teng khempeuh biakbuk ang kaikhawm bek tham lo inah online panin zong a hi thei teng khempeuh fellowship nei khawm theihnate nong piak man na tung lam thu kong ko masa uh hi. Hih bang hun pha hong pia biakpa Pasian minthanna ukzawhna gualzawhna teng mantang tawh tung ta in. Pa Pasian tu le laitakin ah Ko teng nangma mai-ah komkhop uh hangin ah, damlohna a tuamtuam tawh ahi zongin, leitung haksatna a tuamtuam tawh ahi zongin ah, hong pai nuamte le hong pai zo lo ahi sanggam u le naute a om le a om omna mun uh ah nangman na lawnsak inla, damna kisamte damna hong piaksak ta in. Lungsim van gikte lungsim vanzanna nangman piaksak ta in. Topa, amaute i tungah a kisapna mun uh ah a kisapna tawh kizui in thupha nong piaksak ding din Jesu min tawh kong ngen uh hi. Pa Pasian, tuni nangma mai-ah kong pai uh ciangin Topa, kisapna tampi tak a omte sung panin nangma biakbuk ding kisam ka hih man Topa, na biakbuk Topa ka lam zawh nadingun ah, biakbuk khat ka neih zawh nadingun a kitangsam sum le pai, kumpi thunei lamte ahi zongin ah, inn lam dingte lam pan ahi zongin ah Topa, ngimna geelna teng khempeuh, siate ahi zongin, upate tung ahi zongin ah, amaute kikalah thupha hong piaksak inla, a manlang thei penpen in nangma biakbuk thakte ka neih ding thupha hong pia ta in ci-in Jesu min tawh kong ngen uh hi. Pa Pasian, tuni-in khatvei hih tak tengah hong kikhawm na tate, amau i innkuan ciat panin ah nasep a nei, sumzonna, sumzuakna a nei mikim tungah thupha hong piaksak ta in. A sepna bawlna uh, a sumzuaknate ah Topa, a leite ahi zongin amau zuakna ah, a ngahna uh ah, na min a ding, na gam a ding damna le mite i lunglutna hong piaksak ta in ci-in Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa Pasian, company ahi zongin ah Topa, a tuamtuam ah nasemte mimal kim zong nangma maipha ngahna hangin ah, a sepna uh company ah tathite maipha ahi zongin, lawm le gualte maipha ngah, a nuamsa, a nasepna uh ah a lungdam na tanu na tapate nunihsak nading din Jesu min tawh kong ngen uh hi. Pa Pasian, tu lian laitakin ah ko teng nangma mai-ah biakpiakna kong lui hangin ah, kote tawh kong lui khawm thei lo hi ka siapa uh Rimate kiangah nangma kammal pulak dingin a paina munah siamahnu tawh niang tawh nangma thupha hong piaksak ta in. A muk a kam, a lungsim a kha, pumpi ngaihsutna teng khempeuh nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a kikhawm ahi Rima pawlpite adingin ah lungsim kha pumpi taksa thupha, nangmah i thulaigilte a hawm zo dingin thupha hong piaksak ta in ci-in Jesu min tawh kong ngetsak uh hi. Bek tham lo Topa Pasian, tu laitakin ah New Ban lamah a pai ahi ka lai a pipa uh zong Topa, a paina a Khazih sian teng khempeuh thupha hong piaksak ta in. Ua tak tengah hun zatnate vai teng khempeuh a zawh khit uh ciang zong cidam lungnuam takin ah hih inn lum lo lum Sierra khuapi hong tun kik nangman thupha hong piaksak in ci-in Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Mai-ah hong tung ding Sani ciang zong Topa, siadangte kiangah nangmah tawh ko teng pumkhat in pawlpi sung lutna, kipakna, lungdam kohnate ka pai nading uh ah thupha hong pia ta in. A pai ding mikim ahi zongin, ka pai nading uh padalte innkuan in zong Topa, nangmah kiang pan pai ahi cidamna, mapainate hong pia ta in ci-in Jesu min tawh kong ngen uh hi. Ka pai nading uh Topa, khuahunte a kipan a sia om lo in a hoih penpen nangman nong vaihawmsak nading deih in Jesu min tawh hong ngen ung ei. Pa Pasian, tuni in khatvei Shalom pawlpi in Kawlgam lamah a om nangma nasem khat le nih tawh kizopna a kineihnate ah kizoppih siate khat ciat thupha hong piaksak ta in. Amaute nang mang thei lo ahi hih tatung biate i mai-ah hong zatsak inla, nang mang thei lo mite nangmah hong muhna, pawlpi mite sungah Topa thanemte khanlawhna pia in that semsemna ahi theih nang thupha hong piaksak ta in ci-in Jesu min tawh hong ngen ung ei. Topa Pasian, tuni khatvei hih US gamah ka tenna uh ahi ka kumpi uh thupha hong piaksak ta in. Kumpipa tungah le ama cabinet-te sungah nangma zia le tong le nangma i deihna tawh kituakin tangpi tangta mipite hong ukzawh nading pilna, siamna, cimna le ngaihsut hoihte hong piaksak ta in. Jesu min tawh kong ngen uh hi. Bek tham lo Topa Pasian, tu lian laitakin ka piankhiatna uh ahi ka gam uh Kawlgam a ding zong thu ngen ung ei. Topa, hong phawk ung ei. Haksatna a tuamtuam hangin ah inn lum lo lumah a om man nawn lo, a pualamah a taikhia galtaite zong khat ciat a om nawn Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Hong na kepsak ta in. Topa Pasian, tuni in ah Topa, Pentecostal ni ci-in ah nangma i Kha Siangtho kibuah in lungdamna le lungnopna thuphate a dah a kap a taite tungah zong Topa, nangman na tungsak inla daihna hong piaksak ta in. Ka lung uh dam hi Topa, tuni ka hun uh hih ciang nuamtak nong gualzawhpih uh lungdam ung ei. Ka neih lai uh ka hunte uh a kipan ka hunpite uh, siamahnu nangma kammalte a gen ciang zong Topa a lungsim a kha pumpi a ngaihsutna nangma kammalte thupha hong piaksak in, nisim in ah ka zak uh ka ngaih ngei den kei uh tawh kibang loin a thakin tha ka ngahna uh, nangma i hoihna ka phawkna uh le nangmah tawh ka kinaizawkna uh nong suahsak ding deih in, hih ciang nong ompih lungdam ko le ka neih lai hunte uh nangman nong ompih lai ding deih in Jesu min tawh kiam in ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Sorry, mangngilh luailuai hang ei. Youth camp a ding ci-in ah, Nu Cin te innkuan in maw, dollar 100 piakhia ahih manin khutbetna tawh lungdam ko ni ei mate guai. Cih Jesu min tawh kizawn hang ei leh lungdam ei. Topa in a zah tampi in nong na thuksak ta hen. A dang ka mangngilh om nawn kei buang maw? Chairman pa ap kik nei leh. A kitua ci thei lo ahi mah tawh guai. Hi lungdam hang ei guai. Tuni worship hong makai ahi zongin ah, thungetna a kipanin ah panmun hong neihsak tate khempeuh Pasian in ah mailam ah hong zang semsem ta hen. Tu-in ah i ngaklah mahmah hi siamahnu le a zang ding Kha Siangtho i mawkna in ah i vekpi dingin ah khut beng ni in ah a tawp dong hun khempeuh ama deih dandan in ah ama ap hi ni. Lungdam ei, i muak ziahziah Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Mipi i vekpi in tu kik nai lo in ah, tuni Pasian kammal i thalak khop ding a kong teel Pasian kammal simkhopna nei khawm ni. Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4, khat, nih, thum. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat a dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Mipi i vekpi in tu kik ni. Khai le lungdam ei mate, Pasian in thupha hong pia in tukum 2026 Pentecost Sunday cidam taka hong dawnsak i biak Topa ahih manin tua Topa tungah a masa penin lungdamna ko masa hang. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni hiah Pentecost ni-ah i thulu dingin ah bang teel ka hiam cih leh Kha Siangtho nasepna cih thulu hong teel ing. Tua Kha Siangtho nasepna thu gen nuam i hih manin a masa penin Pentecost i khiatna tomno cik khat gen nuam hang. I Lai Siangtho simna i et ciangin Pentecost ni-in thu um mite kikhawlin kikhawm uh hi ci. Tua lai-ah Pentecost cih a khiatna pen 50 a cihna hi cih gen nuam masa hang. Tua 50 pen bang hiam cih leh Topa Jesu i thawhkik ni mate, Easter Sunday ahih kei leh Resurrection Day khit zawh ni 50 ciangin, Kha Siangtho hong kibuak ni, tuni-a i sim Lai Siangtho Sawltak a lian 2na sunga Kha Siangtho vangliatna hong kibuakna, tua kikal pen ni 50 kilamdang ahih manin tua 50 thawhkik ni khit zawh a kisim ciang, 7 times 7 mete 49, sagih mun sagih 49, tua 50 ni mete 50 cih a kihal, tua 49 tawh a kikal sagih ni i a nipi ni pen Pentecost Sunday ci-in ah kiciamteh hi ci. Tua thuciam thak sungah i gen a, ei i ngaihsutna ah tapidaw hong piankhiat ciang tua Pentecost Kha Siangtho hong kibuak ni pen, Kha Siangtho hong kibuak ni pen Pentecost Day, Pentecost Sunday ci-in ah i ciamteh a, tua ni a hong piang pan na hi loin Judah mite i ngeina ah, hua hun lai pek ci-in ah Moses te hun lai pek panin ah Pentecost Day a na um khinsa hi ci gen nuam hang. Hih Pentecost Day bangci bangin ah piang hiam cih leh i theihtheihsa mah bangin ah Israel mite Egypt gamah kum 430 sung tawntung saltangin a um a, tua lai-ah Pasian in Moses zangin ah Moses tungtawnin Israel mite Egypt kumpipa Pharaoh khut sung panin a hotkhiat zawh, tua a hotkhiatna gimna nam sawm um hi ven maw? Tua gimna nam sawm a piang Paisan pawi a kipan a kisim suksuk ni 50 ni pen Passover Day pana kipan, Passover pawi pana a simsuk uh ni 50 ni pen Pentecost Day ci-in ah Judah mite na na ciamteh uh hi. Tua pen Passover pen i theihsa mah bangin ah Paisan pawi i cih ciangin ah Egypt mite khut sungah saltangin kum 430 sung tawntung haksatna gentheihna thuak uh a, tua lai-ah gimna nam sawm tawh Pharaoh tungtawnin ah suahtak theih nang Pasian in lampi hong hong a, a tawpna ah ci-in ah tapa u pen, tapa lian pen a sihna tungtawnin ah Israel mite, Judah mite saltanna pan Topa na honkhia in ah tua pen Passover na, Paisan pawi na na hi hi. Tua a tisei in tawmcik khat, a sau lo khat in ah gen leng, khat veivei ciang i lungsim sungah Paisan pawi cih i lungsim sungah i ngaihsut ciangin ah Egypt panin ah a taikhiat pawi uh kisa kha zel e. I ngaihsutna ah maw, bang gen nuam ka hiam cih leh Egypt panin ah saltanna pan a paikhiat pawi uh hi lo zaw in ah Pasian in Israel mite, Judah mite honkhia nuam lua ahih manin ah gimna tampi tak, gimna nam kua bang a um khit ciang Pharaoh lungtang khauh veve in, Pasian in Pharaoh lungtang suang lungtang bangin a na khauhsak veve a, a tawpna gimna ahi a leh vantung mite pai in ah zanin, tua a pai ma tomno cik khat gen lai ni. Pasian in Israel mite kiangah bang thu gen hiam cih leh a innkuankuanin a khamkhop ding uh tuu, tuuno si taksakin ah tuu gosakin, tua lai-ah a kongkhak tung vuah tua tuusi tatsakin, zan ciang vantung mite a pai ciang Pharaoh kumpipa inn panin ah hua tagah inn dong ci ni, thunginn sungah a niam penpente inn dong, Egypt mite tacil, ganhing cil khempeuh vantung mite pai ngekngek in ah va that uh hi ei guai. A tacil khempeuh uh si a, ahi zongin ah tua tuuno si a kitakna Israel mite, Judah mite in paisan hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua pen Paisan pawi hi mawk ei guai. Tuuno sisan tawh na suakta uh a, tua ni-a kipan kum, ni 50 ciang Pentecost Day ci-in a na na ciamteh uh hi. Tua mah bangin a thuciam thakah Topa Jesu nang le kei mawhna tangin Kalvari singlamteh tungah a sisan manpha tawh hong tatkhiat ni. Tua sisan tawh hong tatkhiat ni-a kipan Jesu Khrist a thawhkik, sihna, sihna in lencip zo loin gualzawhna tawh a thawhkik ni, ni 50 ciangin ah Pentecost Day ci-in a na na kiciamteh hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Israel mite tuuno sisan hangin ah a suahtak mah bangin tuni-in ah thu um mi nang le kei tuuno sisan ahi Jesu Khrist sisan hangin ah tawntung nuntakna ngahte hi hang. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua Pentecost Sunday hong dawnsak, Pentecost Sunday nuamtaka hong zangsak Topa'n minthanna, pahtawina, ukzawhna tang ta hen. Tua khit ciangin ah, hih Pentecost Day tawh kisai in ah, Moses Pasian in ni 50, tua Passover Day khit a kipan ni 50 a cin ciangin Pasian in ah Sinai mual ah kahtosak in ah, tua Sinai mual ah thukham 10 pia hi ei guai. Ten Commandment ngah in, tua Ten Commandment a ngahna munah sun 40 le zan 40 sung tawntung tua mual tungah Moses om ciang a mipihten i makaipa koi lai tung thei lo hih manin cin Moses i a upa Aaron hopih in ah Aaron kiangah ka biak ding hong bawlsak un ci ta zen maw kei guai. Ni 40 bekbek, sun 40 le zan 40 sung bekbek ngak zo lo in ah a biak ding uh bawngno lim a ngun a kham teng uh suahkhia in, hua Egypt gama Egypt-te i hauhna, Egypt-te i neihsa ngun le kham a nget teng uh suahkhia kik in, tua pen tuuno, oh, sorry, bawngno lim bawlsak in, tua ngun kham bawngno lim bia uh hi. Tua a biakna a zak ciang Moses heh lo mahmah in, tua ni in ci ni in ah, tua tablet nih, Ten Commandment a atna Pasian kiang pana a ngah tablet nih suang nih pen Moses in leitang denna in, tua khit ciangin ah, a mun a tise in ah gen nawn kei ni in ah, tua pen Paikhiatna a lian 32 a neu 28na panin ah na simsuk leu cin kimu thei in ah, tua lai-ah bang thu hong piang hiam cih leh, tua thukham Pasian kiang pana a ngah thukham hangin ah mi 3000 si hi ei guai. Israel mite gam sungah sehnel gamah a pai laitak un mi 3000, Pentecost ni-ah mi 3000 in a nuntakna a bei lo hi. Tuni in ah tuma kum 2000 val lai-a Jerusalem khuapi sunga Kha Siangtho kibuakna, Kha Siangtho vangliatna, Pentecost Sunday ni-ah mi 3000 in ah hotkhiatna ngah hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Thukham hangin ah mi 3000 in a nuntakna bei lo a, ahi zongin ah tua thukham in i nuntakna hong honkhia zo lo ahih manin Jesu Khrist sisan hangin ah, tua Jesu Khrist i vangliatna hangin ah, Kha Siangtho vangliatna hangin ah mi 3000 piangthak mawk hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua pen bang munah kimu thei hiam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 41na sungah kimu thei hi. Sawltak a lian 2 a neu 41na sungah Peter in ah, Peter tungtawnin ah Kha Siangtho vangliatna hong tungin mi 3000 tui-in kiphum in ah, gupkhiatna ngah in ah tui-in kiphum hi ci-in kiciamteh hi. Tuni in ah bang gen nuam i hiam cih leh, thu um mi nu le pate i nuntakna sungah thukham zuihna tawh hotkhiatna kingah lo a, nang le kei thukham in i nuntakna hong tankhia zo lo a, Jesu Khrist sisan hang bekin ah tawntung nuntakna mun a tungte hi hang. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah i thulu nuai-ah nambat khatna tung pan hang ei guai. Thulu nuai khatna ah bang gen nuam i hiam cih leh, thu um mite kikhopkhopna ah, thu um mite i biakpiak khopna ah, thu um mite i kikhawlkhopna ah Kha Siangtho nasepna kimu hi cih gen nuam hang ei. Thu um mite kipawlkhopna ah, Pasian a it a zahtakte khawlkhopna munah, thungetkhopna munah Topa nasepna lamdang, Kha Siangtho nasepna lamdang kimu hi cih gen nuam hang. Tua pen tuni-a i Lai Siangtho simna, Sawltak a lian 2 a neu 1na sungah kimu thei hi. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi ci ei guai. Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi ci. Thu um mite ei guak a tang um dingin ah Topa'n deih lo hi ei. Halleluiah. Tuni-in ah hih ci banga biakpiakna i neihkhopna, i kikholhkhopna, i thungetkhopna ah Topa nasepna, Kha Siangtho umpihna, Kha Siangtho vangliatna kimu thei hi. Halleluiah. Tuni-in thu um mite in i nuntakna sungah nitak kal i thungetkhopna ah Sunday sun, sorry, Saturday sun Pawlpi thungetna ah, Monday nitak i pawlpi thungetna ah Topa nasepna lamdang kimu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa umpihna kimu hi ei guai. Tua ciangin ah thu um mi, thu um masate, early Christian-te guai, thu ngen khawm zelzel, an ne khawm zelzel uh hi ci-in Sawltak Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ciangin ah Lungdamna Mate Lai Siangtho sungah, Lungdamna Mate a lian 18 a neu 20na sungah bang kimu thei hiam cih leh, keima min hangin mi nih le thum, keima min hangin nih le thum bek na umkhopna munah na laizang vuah ka um hi a ci i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Topa min tawh i kikhawlkhopna munah Topa Kha Siangtho nasepna, Topa vangliatna kimu hi cih gen nuam hang. Tua khit ciangin ah, i Lai Siangtho simna um mah bangin ah Jesu Khrist i a thawh toh, a thawh kik khit zawh ni 50 a cin ciang Pentecost ni ah thu um mite kikhawlkhawmin, thu um mi khempeuh kikaikhawmin ah tua sungah Pasian min phatin a om laitak un Kha Siangtho nasepna lamdang kimu hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ciang guai, i Topa Jesu zong a thawh kik khit ciang maw, koi mun tengah kilang hiam cih leh, mun tampi tak a kilatna kawmkal panin ah bang gen nuam i hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 20 a neu 19 pan 23na sungah Jesu Khrist, sorry, Jesu Khrist a thawh kik khit zawh in ah nungzui 10te kiangah kilang hi. Thomas pha lo maw? Thomas a pha lo, nungzui 10te kiangah amaute thu ngen khawmin Pasian thu a om lo, Jesu Khrist a um lo, Judah uliante vuak ding sat ding lau-in kong kikalh khumin a umna sungah tua Jesu Khrist na kilang hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah nungzuite mah bangin ah i thunget khopna munah, i kikholh khopna munah, Pasian min tawh i khawl khopna munah Topa vangliatna kimu hi cih gen nuam hang. Tua lai munah Thomas pha lo ahih manin tua zawh kal khat khit ciang, Johan a lian 20 a neu 26 panin ah tua zawh kal khat ciang nungzuite 10 teng le Thomas a umkhopna munah, dena a kilat, tua ma kal khat a Thomas pha lo a Jesu thawhkikna a kilatna munah Thomas in keima khut tektek tawh a khut pawnte, a khe pawnte mete, a pangpi a meimate ka lawn khak mateng um lo ding hi ing a cih ciang, kal khat leuleu a cin ciang tua nungzuite Thomas tawh 11 teng kikhawl khawmin ah thu ngen khawmin, lasa khawmin, inn mah kikalh khumin ah a omna munah i Topa Jesu na na kilang hi ve aw. Topa in minthanna tang ta hen. Tua lai-ah Thomas kiangah i Topa Jesu Thomas tawh kihona kimu thei hi. Tuni in ah thu um mi nu le pa, u le naute, Pasian min tawh i kikholh khopna munah, Pasian min tawh i thunget khopna munah, khat le nih bek ahi zongin ah i kikholh khopna, i thungetna munah Topa nasepna lamdang kimu a, Pasian vangliatna, Kha Siangtho nasepna lamdangte kimu hi cih gen nuam hang. Tua ciangin ah sawltak Paul in ah Korin masa lian 15 sung teng en leng kimu thei in, a neu 6na bangbang na ci hiam cih leh, i Topa Jesu thu um mi 500te lakah zong kilang hi ci e. Tampi tak na na gen ci ni, Topa Jesu a thawhkik zawh a kilatna. Tua ahih manin ah i Topa pen, Topa vangliatna pen thu um mite kikholhkhopna munah kilang hi cih khatna ah gen nuam hang. Thulu nihna bang gen nuam i hiam cih leh, hih i Lai Siangtho simna ah Kha Siangtho pen nam thum, symbol thum tawh hong kilang a, ahi zongin ah Lai Siangtho sungah mun tampi takah Kha Siangtho a lim a kilahna tuamtuam tawh na na kilang hi ei guai. Lungdamna thubute sungah ci ni in ah, a diakdiakin ah Lungdamna Mate a lian 3 a neu 16na ah Topa Jesu tui hong kiphum ciang, a kiphum laitakin ah vanah aw, a Pa aw hong gingin ah, Pasian in ka it mahmah ka tapa hi cihna aw hong gingin, tua tuiphumna a man ciangin ah Jesu hong paikhia in, tua ciangin ah van panin ah Kha Siangtho lim vakhu Jesu Khrist tungah hong tu hi. Kha Siangtho pen a kilahna vakhu tawh zong kila kei. Tua ciangin ah mei tawh zong a kilahna mun ngumin, tua khit ciangin ah huih bangin ah zong kilangin, mei tawh zong kilang a, tui tawh ahi zongin ah Lai Siangtho sungah symbol tuamtuam tawh Kha Siangtho a kilahna umin, ahi zongin ah tuni a i sim hua hun lai-a thu um masate uh hun laitakin, Pentecost Sunday a Kha Siangtho vangliatna a kibuah hun laitakin, symbol thum tawh na kilang a, tua thum a tomno cik khat in ah gen nuam hang. I thulu nihna ah bang gen nuam i hiam cih leh, Kha Siangtho huihpi nung bangin ah kilang hi ci. Huih tawh genteh nuam hi a ngei guai. Kha Siangtho nasepna huih nung bangin ci mawk hi. I Lai Siangtho simna en leng, tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hung tung vat a ci. Amaute kikhopna inn sung khempeuh hung dim hi ci ei guai, a neu nihna a maw. Huihpi nung bangin ah Kha Siangtho nungin tua lai-ah mi khempeuh tungah a dimin ah Kha Siangtho hong kibua hi ci. Tua lah hih lai munah zong huih tawh na na genteh in, tua ciang Lungdamna Mate, sorry, Lungdamna Johan a lian 3na sungah zong huih tawh na na genteh hi ei Kha Siangtho. Topa Jesu zankim laitakin Farisai mipa Nicodemus hong pai ei guai. Nicodemus in Topa Jesu kiangah, nang pen sia khat hi teh ci-in ah, gupkhiatna a ngah nai lohna Jesu kiangah hong dongin a om ciang, Topa Jesu in ah, na suak mi khatpeuh a suahkik loh phamawh hi ci-in ah a na gensuk ciang, bangci suahkik ding hiam cih za dongin a na gen, na dongin, tua ciangin ah Johan a lian 3 a neu 8na sungah Topa Jesu in ah Kha Siangtho nasepna pen huih nung a kimu thei lo. Tu laitak huih nung hi ven maw, ahi a huih um hi ven, ahi hang kimu thei lo. Tua mah tawh kibang hi ci-in Kha Siangtho nasepna na na genteh hi. Tuni in ah nu le pa, u le naute, huih lo in a nungta thei lo hi a ngei maw guai. Ahi zongin ah huih a mu thei kuamah om lo mete. Covid hun laitakin huih kisam in ah mi tampi tak a nuntakna bei ei. Huih kisam in ah oxygen, Pasian bawlsa huih khamtakin a dik zo lo ahih manin, oxygen tampipi tak tawh, sum tampipi neihsa bei liangin, neihsa sum tampi tak tawh oxygen kilei in ah, tua tawh huih kidik a, pawlkhat in kham zo in a dam uh in, pawlkhat in kham zo lo in ah, tua oxygen a kham loh manin ah a nuntakna mi tampi tak bei hi guai. Covid hun lai-in, Covid hun bek hi kei ei, tu laitakin ah ahi zongin, zato inn sungah natna satna thuakin huih kham zo nawn loin, oxygen dik zo nawn loin ah nuntakna a bei, huih a kham zo lo mi tampi tak a nuntakna a bei hi. Huih lo in ah kinungta thei lo hi. Tua mah bangin maw guai, nu le pa, sanggam u le naute, Kha Siangtho ahi a leh Roma a lian 8 a neu 9na sungah a kimu thei hi. Roma a lian 8 a neu 9na sungah Kha Siangtho i nuntakna i ki-uksak kul a, tua i ki-uksak theih nangin ah, Efesa a lian 1 a neu 13na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san ni, i pianthak ni ci ni, tu hun pau le nang le kei i pianthak ni in ah Kha Siangtho in i sungah ciaptehna hong nei hi ei guai. Kha Siangtho seal kitum e. Tua seal kitum ahih manin ah huih, leitung nuntakna ah huih dik zo kei leng, huih nei nawn kei leng i sih mah bangin, tua Kha Siangtho nei kei leng ei i kha a si hi e, gupkhiatna ngah lo hi. Tuni in ah nang le kei i nuntakna ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san ni ni in ah Kha Siangtho seal i sungah hong kitum hi. Kha Siangtho a neite khia ngei nu le pa u le naute. Tua Kha Siangtho deihna banga i nuntak theih nangin, dena i gen Rom a lian 8 a neu 9na sungah tua Jesu Khrist Kha Siangtho i deihna bang, Jesu Khrist i san khit ciang i sungah Kha Siangtho hong teng a, tua Kha Siangtho i deihna bangin ah thu um mite a nungta hi hang ci. Tuni in ah gen nuam hang. Kha Siangtho i deihna banga a nungta thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang maw guai, Piancilna a lian 1 a neu 2na ah bang kimu thei hiam cih leh, a lian 1 a neu 1na naupangten pulak lak mete, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi cin piansakna kimu hi. A neu 2na ah tua a piansak khit ciang leitung pen lim le mel nei lo leitung hi in ah, tua leitung in lim le mel nei lo ahih manin tua tungah a awng thawlpi, leitungah khua mial bikbek in ah a awng thawlpi lim le mel nei lo leitungah Pasian kha huih nung hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian kha huih, hovering ci mete, Pasian kha huih bangin ah nung hi ci. Tua leitungah tua ang nun ciangin ah sun le a nuai-ah creation ki, a nidang a i gen zel mete, sun le zan kikhen in ah lim le mel a nei lo, sun le zan zong a kikhen lo, a awng thawlpi, khuamial bikbek kimanna a nei lo, Pasian kha siangtho huih bangin ang nun ciang lim le mel nei leitung piangin ah, leitung hangin ah nang le kei nungta in, tua leitung hangin ah singkung lopa ganhingte nungta hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua mah bangin ah nu le pa u le naute, lim le mel a nei lo, kimanna a nei lo, a awng thawlpi, khuamial bikbek a bang ahi nang le kei Jesu Khrist i neih ma in ah, kimanna a nei lo nang le kei nuntakna sungah Jesu Khrist Honpa le Gumpa i san ni a kipan Kha Siangtho hong teng ahih manin ah man neite hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Nang le kei hangin ah tuni in ah Jesu Khrist i san ni ni a kipan tawntung nuntakna i tun dong Kha Siangtho, tua Kha Siangtho in ah nisim in ah lampi ma nang kha den Kha Siangtho hi a, lam i pial loh nang dente a nuai-ah nam nga gen lai ni Kha Siangtho nasepna. Tuni in tua gen nuam hang. I nisim nuntakna a maw guai, lim le mel nei lo, kimanna a nei lo leitungah Kha Siangtho huih nun ciang lim le mel nei in ah kimanna a neih mah bangin ah nang le kei Jesu Khrist i san ni ni a kipan eite in tawntung nuntakna ngah ciang bek hi loin nang le kei hangin ah, leitung hangin ah nang le kei i nuntak mah bangin, leitung hangin ah mi tampi takte in nuntakna, ganhingte in singkung lopate a nuntak theih mah bangin ah, nang le kei hangin ah khamangthang tampi takte in Jesu Khazih muh lawh ta hen. Tua ciangin ah, Kha Siangtho nasepna, huih banga a nasepna Lai Siangtho sungah mun tampi takah kigen a, Ezekiel a lian 37na sungah zong kimu thei guai. Kamsang Ezekiel Pasian in hopih hi. Kamsang Ezekiel Pasian in a hopih ciang kuampi khatah paipih in guh bekbek, misi guh bekbek, bangmah nuntakna a nei lo misi guh lakah kamsang Ezekiel Pasian in ah paisak ei guai. Tua lai-ah kikosak in ah, tua a tom gen ni in ah, hi a tisen gen nawn kei ni in ah, kamsang Ezekiel tungtawn in ah misi guhte thu pia in ah, a keusa nuntakna a nei lo guh hi ve aw guai. Topan hopih ahih manin tua guhte khat le khat kipeh, kipeh liamliam, kipeh liamliam in ah, a tawpna ah Topan huih nung dingin ah sawl in ci, huih nungsak in ah tua huih pen nuntakna hu muamsak in, tuate pen galkap honpi khat in suak hi ci. Topan minthanna tang ta hen. Ezekiel Pasian in a hopih mah bangin, Ezekiel a hopih ciang nuntakna nei nawn lo, kimanna nei nawn lo, guh keu lompi khat, a nungta galkap honpi Topa na suahsak mah bangin, tuni-in ah nang le kei guhkeu lompi a bang nang le kei Jesu Khrist hangin ah tawntung nuntakna ngahte hi hang a, tua mah bangin ah nang le kei in guhkeu lompi a bang ahi kimanna nei lo midangte, Jesu Khrist a nei lote kiangah hotkhiatna, Jesu Kha Siangtho a neih theihna ngun ah, Kha Siangtho huih a nun theihna, a nuntakna sung vuah Kha Siangtho ciaptehna a ngah theihna ngun, Jesu Khazih honpa le gumpa san theihna nang le kei in ah tavuan nei hi hang ci-in tuni-in a thakin gen nuam hi hang. Tua ciangin ah, a thumna ah i Lai Siangtho simna sungah bang tawh na na genteh lai hiam cih leh Kha Siangtho pen mei bangin ah kuang hi ci, mei tawh na na genteh hi. A neu 3na ah, tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Meikuang tawh kibang ci hi guai. Topa na a sep nop ciang guai, meikuang zangin ah Pasian in ah a mite na na sam zelzel e, Lai Siangtho sungah. Dena i gen, Moses pen kum 40 sung Pharaoh khutnuai-ah, Pharaoh tanu khutnuai-ah ci ni, Egypt gam pilna a sin khit ciang, ama pilna, ama siamna, ama hatna suangin a mipihte it ahih man hotkhiat sawm ei. Tua hun laitakin ah hotkhial hi. Tua tungtawnin ah gamdang, amau gam ahi lo, Midian gamah va tai-in, Egypt gam ahi lo, Midian gamah va tai a, tua Midian gamah kum 40 sung tawntung Topa'n training pia ci ziau ni, a sungpa Jethro a kici, a sungpa i tuu cingin kum 40 sung tawntung Midian gamah Moses hong um hi. Tua lai-ah Topa na na samin ah Paikhiatna a lian 3na sungah kimu thei ei guai. Paikhiatna a lian 3na sungah Pasian in ah mual tung om laitakin ah samin, sawlbawk kuangsakin tua tum thei vet lo, tua tungtawnin ah Topa hopihna zan a mipihte kum 80 a cin ciang a mipihte Egypt gamah a honkhia dingin hong ciah kik hi. Tua lai-ah zong mei tawh i Topa na na kilang hi. Tua khit ciang a mipihte dena i gen, a mipihte Egypt gam pan Kanaan gam zuanin a paipihna ah Topa umpihna, sunin meikhuam tawh Topa'n kemin, zanin meikhuam tawh na na kem hi. Mei tawh i Topa a mite kiangah mei tawh a na kilang zelzel i Topa ahih mah bangin Pentecost ni-ah meikuang bang ahi Kha Siangtho na na kuangsak hi. Topa'n minthanna tang ta hen. A lina, i thulu lina bang gen nuam i hiam cih leh lei tawh zong na na genteh guai, dena i simna ah. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. A neu 4na, amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Guai, thu um masate a nuai-ah simsuk lai leng a neu 5 panin ah na tunute na sim vo, zak nop semsem lai, a veka simsuk lo hi hang. Tua lai-ah nungzuite'n amau i gen bangbang gam 15 pana a um, gam 15 pana tua Pentecost pawi sima paite kiangah a gen khempeuh uh amau kam ciat tawh, amau pau ciat tawh a bil a za hi ci mawk hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa nasepna lamdang mete. Tua tungtawnin ah gupkhiatna, nidanga Kha Siangtho kibuang ma a, a lau mahmah, hua dena i gen nungzui 10te, 11ten kong kikalh khumin ah thu a ngetkhopna uh hi nawn loin, Pentecost pawi sim dinga pai gam 15 mi 100,000 tampite lakah tuate zakna ah lau nawn lo. Halleluiah. Kha Siangtho a kibauk ciang a launa teng uh bei-in gupkhiatna, lungdamna thu tangko in, Jesu Khrist i ngihna, hong hehpihnate, a sisan manpha tawh hong tatkhiatna thute a gen ciang Peter tungtawnin mi 3,000 piangthakin, Sawltak a lian 2 a neu 42, sorry, 41na ah mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mi 3000 bang kibehlap uh hi, ci. Topa in minthanna tang ta hen. Peter-te lei zangin, Peter-te thu um masate kam le muk a leite zangin ah Kha Siangtho in na semin mi 3000 bang na na piangthak mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah tuma kum 2000 val lai-ah a kibua Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho nasepna tungtawnin mi tampi takten gupkhiatna ngah in ah tui kiphumin mi 3000 ten pianthakna a ngah mah bangin tuni in ah tua Kha Siangtho nasepnate tawlnga lo hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho vangliatna tuni dong kiam lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. A kizomzom lai hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah i hun a sau na sa lua uh in ah guai tom, a tom theithei in ah gen lai ning ei. Kha Siangtho nasepna tampi tak omte sung pan a tom thei penpen in ah nga gen nuam lai ing ei guai. Tua nga thulu neuneu in ah gen ning in ah, khatna bang hiam cih leh Kha Siangtho pen ei thu um mite, eite hung huh pa hi cih gen nuam hang. Bang munah kimu thei hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 14 a neu 16na ah kimu thei hi. Lungdamna Johan a lian 14 a neu 16na ah, keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung ding thuman a hung lak Kha Siangtho note hung huh pa ding a hung pia ding hi, ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah huh pa Kha Siangtho hi ei guai. Nung in ah kikhawm tengin zani in ah nupi hun ah Saturday night ah ka hun zatna ah numeite pen Pasian in piansakna ah, creation ah, Piancilna a lian 2na sungah a pasalte a huh ding, a panpih ding a zite Pasian in bawl e. Adam bek hoihsa cina guai. Adam bek hoihsa lua ahih manin numei khat bawlin, Eve bawlin, tua Eve pen a pasal a huh a panpih ding a bawl hi ci. Tuni in ah a kicingte huh a kisamna guai. Kicing le huh kul nawn lo ahi na. Kicing khin tai ven, perfect khin tai ven, huh kuamah kisam nawn lo. Pasal bek Topan kicing sa lua ahih manin numei bawlin a huh a panpih dingin ah na na bawl a. Tua ciangin ah tua mah bangin ah tuni in ah huhpa Kha Siangtho mihingte kicing lo hi ve hang maw? Perfect lo hi ve hang guai. Tua ahih manin ah eite i kisapna munmun ah hong huh dingin ah Topan a Kha Siangtho hong pia hi. Topan minthanna tang ta hen. I Pasian nasepna ah, i tate makaihna ah, i pawlpi upa sepna ah, i khangno makai sepna ah, i nupi makai sepna ah, i Sunday school naupangte i makaihna kicing kha ngei guai. Topa hong huh in ci, Kha Siangtho in eite hong huh dingah ei tawh omkhawm ding Kha Siangtho ahih manin ah, tuni in ah thu um mi nu le pa, u le naute, tua Kha Siangtho, huhpa Kha Siangtho nang le kei huh dinga Topan hong piak ahih manin, tua huhpa Kha Siangtho nang le kei a kihuhsak tawntung thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna, Kha Siangtho in mawhna hong phawksak Kha Siangtho hi cih gen nuam hang. Thu um mite i mawhna hong phawksak Kha Siangtho hi a, tua pen Lungdamna Johan a lian 16 a neu 8na ah kimu thei hi. Amah hong tun ciangin, amah Kha Siangtho hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman le thukhenna thu laktel ding hi ci. Topan minthanna tang ta hen. Mawhna hong phawksak Kha Siangtho hi ve aw. Halleluiah. Tuni in ah guai, mawhna pen, mawhna banga i muh theih kei leh a piangthak nai lo hi mawk kha ngei guai. Kha Siangtho i pianthak ni-a Kha Siangtho i sungah teng ci hi ve hang mete. Tua Kha Siangtho in Pasian deih loh mawhna hong phawksak kul e. Tua ahih man mawhna, mawhna banga i muh theih leh a piangthak hi. Tua mawhna Kha Siangtho in hong phawksak ahih manin, tua nang le kei mawhnate mawhna banga a mu thei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua mawhna bangin mumah napi hang, mawhna lakah a kidiahcip dingin ah Topa in deih lo. Mawhna i cih i theih ciang, khatvei i mawh khit ciang a pelh dingin ah Topa in deih hi. Ahi zongin maw guai, thu um mi i hih man kipuk thei ei. Mawhna siangtho siset perfect hang ei kici thei lo. Piangthak khinte puk zelzel kha ni. Ka midikin sagih vei a puk hangin ah ka phong kik ding hi a ci Topa hi mawk e. Topa in minthanna tang ta hen. Sagih vei bang i puk hangin ah zong a tho kik teitei ding, mawhna sungah a bualcip dingin ah Topa in deih lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mawhna hong phawksak Kha Siangtho, nang le kei neih Kha Siangtho in mawhna hong phawksak Kha Siangtho hi cih a nihna gen nuam hang. A thumna, thu um mite a dingin ah hong thumsak, hong thumsak den Kha Siangtho hi cih gen nuam hi hang ei guai. Rom, Roma a lian 8 a neu 26na sungah kimu thei hi. Rom a lian 8 a neu 26na sungah thu um mite a dingin ah, Rom a lian 8 a neu 26na hong sim ning. Tua ahih manin eite bangzahin gina lo hi ta lehang, eite a hong huh dingin Kha Siangtho a hong pai hi. Eite in a kilawm bangin thunget ding nangawn i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho in, Kha Siangtho mah in tauna tawh eite a dingin hong thumsak hi ci. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Thunget ding na tawm, haksa kei guai thunget. Ahi zong tua thunget ding na tawm theih loh hun laitakin Kha Siangtho in tauna tawh Topa kiangah hong thumsak hi ci mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua a sau gen nawn kei ni in ah, no zong na khua ul mahmah ding. A lina bang gen nuam i hiam cih leh, Kha Siangtho pen ei thu um mite lam hilh, thu hong hilh Kha Siangtho hi cih gen nuam hang ei guai. Tua pen Lungdamna Johan a lian 14, a neu 26na sungah kimu thei hi. Lungdamna Johan a lian 14, a neu 26na sungah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Thu hong hilh Kha Siangtho ei guai. I theih loh thute, tuni-in ah i tel loh thute hong hilh Kha Siangtho hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ei pilna tawh i tel zawh loh, i theih zawh lohte a hun hun a hong hilh lamlak den Kha Siangtho. A tawpna a ngana lamlak Kha Siangtho. Lungdamna Johan a lian 16, a neu 13na sungah a kimu thei hi. Lamlak Kha Siangtho pen Lungdamna Johan a lian 16, a neu 13na ah, tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, ama tungah a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Guai, thu hong hilh, lam hong hilh, lam hong lak Kha Siangtho hi ei guai. Kha Siangtho i nuntakna sungah, leitung thu um mite i nuntakna ah i mailam kalsuan nading kal khat zong a mukhol theite hi ka ngei. Leitung i khualzinna hi e. Mawtaw hawl vive hi ve hang maw guai. I pai nading address, i pai ngei nai lohna mun i pai ciang GPS zang hi ve hang maw. Tua GPS in ah i tun ngei nai loh, i theih ngei nai lohna mun, i destination i tun ding ciang i veilam maw taklam maw en thei lo, i mai maw i nung maw i theih loh laitakin tua mun santeng GPS in lak mah bangin Kha Siangtho i Khristian nuntakna thu um mite a dingin ah i GPS hi cih gen nuam hang. Topa in minthanna tang ta hen. I nisim nu i theih lohna mun lampi, i destination ahi vantung van kongpi i tun dong lampi hong hilhhilh, i kalsuan zia ding, i gamtat zia ding, i nuntak, i khuasak zia ding lampi man i hilh den Kha Siangtho hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Tuni Pentecost pawi, Pentecost ni ah, 2026 kum Pentecost ni i dawnna hun sungah Kha Siangtho nasepna ahi zongin ah, Kha Siangtho a symbol, Kha Siangtho hong kilah ziate ahi zong i genna tungtawnin nisim i nuntakna sungah i genna khatna um mah bangin thu um mite kipawlkhopna munah, kikholhkhopna munah Topa vangliatna, Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho vangliatna kimu thei a. Tua ciangin ah a nihna, i thulu nihna ahi Kha Siangtho pen ah, huih i muh theih loh mah bangin tuni-in ah a kimu thei lo Kha Siangtho hi a, ahi zongin ah nang le kei sungah hong teng, hong ten den Kha Siangtho, indwell mate, indwelling Kha Siangtho a tawntungah eite sungah hong teng den Kha Siangtho hi a. Tua ciang a thumna ahi mei bangin ah a kuang Kha Siangtho ahihna le a lina lei bang, gupkhiatna thu nang le ken i gen ciangin ah i lei zangin ah mi tampi tak, Peter lei, Peter nuntakna zangin mi 3000 bang a pianthak mah bang nang le kei hong zang nuam Kha Siangtho hi a. Tua khit ciangin ah dena i gen Kha Siangtho nasepna nam nga teng, Kha Siangtho umpihna, i nisim nuntakna ah Kha Siangtho ahih leh eite hong huh dinga Topa hong piak huhpa Kha Siangtho hi a. A nihna ah i mawhna hong phawksak den Kha Siangtho hi in, a thumna ah, ei thu um mite a dingin ah i thum theih loh, thu zong ngen thei lo in i um laitak, i nget ding na leng i theih loh laitakin ah Topa kiangah hong thumsak den Kha Siangtho nasepna ahi zongin le, tua ciang a lina ah ei thu um mite a dingin ah thu hong hilh den Kha Siangtho, i theih loh thusimte hong hilh Kha Siangtho hi in, a ngana le a tawpna ahi Kha Siangtho in eite lamlak tawntung, nisim i nuntakna sungah i theih loh thute hong hilh in, i pai nading lampi hong hilh lamlak den Kha Siangtho umpihna in tu le a tawntungin ah mimal kim khat ciat tungah hong omkhawm tawntung ta hen. Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Worship makaite le music tumte hong paito in mate, dena i sak na kha tha bek tawh sa, mipi i vekpi in ah dingto in, tua sa in ah, tua ciang i vekpi in ah guai thu ngen khawm ni. Topa aw, ko mihing tha tawh bangmah zo zo lo hi uh. Mihing tha tawh ka pilna, ka hatna tawh bangmah sem zo keng. Nangma huhna kisam ung ci-in ah Topa kiangah kiko in, i vekpi in ah ki-ap khawm in ah thu ngen khawm in ah a tawpna ken khup ding hi. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thupia zo ing. Kulpite kimkot pai zo ing. Kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in uh, galbangte kikingsa in uh. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte kin ding bek ngak ing, upna tawh thupia zo ing. Kulpite kimkot pai zo ing. Kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in uh, galbangte kikingsa in uh. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Ka gam tam man hi lo, ka man a man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Thakum hatna hang hi lo, thakum hatna hang hi lo, pilna siamna hang zong hi lo, neih le lamte a kicin man hi lo. Hong umpih den Topa hangin, ka ngiatna pente nangawn in, nangmah khak zo lo, hong khak zo lo ding hi. Na kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha Topa Pasian na tungah lungdam ung. Topa, tuni taklamin nangmah biakpiakna hun sungah, aw Topa Pasian aw, Pentecost Sunday cidam taka hong dawnsak a, ka hunte a kipat pan a laizang a tawpna ciang dong gualzawhna tawh makaih Pasian nangmah na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Topa aw, tunin ka kigen uh kammal um mah bangun ka nuntakna sung uah, aw Topa Pasian aw, mihing tha tawh ka zawh ding uh bangmah om kei. Ahi zongin Topa Kha Siangtho nangman makaih tawntung a, ka sep zawh loh, ka theih loh thute a hun hunin hilh a, aw Topa Kha Siangtho lamlahna banga a nungta tawntung thu-um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun Topa aw, mimal kim khat ciat tawh hong omkhawm ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpih manin na tungah ka lung uh dam hi. Aw nangma nong gupkhiatna lungdamna thu tangko dingin, aw Topa Pasian aw, CMCF makaihna tawh, aw Rema Asia pai ahi sia ka siapa uh Sia Sumte nupa tawh omkhawmin thupha hong piaksak ta in. Amaute zang inla nangma nasepna lamdangte na musak ta in. Maikal ah zong Topa khat zong pelem het loin ko teng hih ci bangin biakpiakna a lui kik thei dingin mimal kim khat ciat tawh hong omkhawm kik ta in. Hun khempeuh hong gualzawhpih Topa na hih manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni 2026 Pentecost Sunday hun sungah hih lai-ah hong pai thu-um mi mimal kim khat ciat ahi zongin online panin kikhawm thu-um mi mimal kim le Salom pawlpi a nai a gamla um Salom pawlpi mi mimal kim khat ciat tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho umpihna tonpihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.